Piv nws tus tsiaj. Piv nws tus tsiaj tawm mus ncav zaub noj ces plam tes plam taw. Nws tsis yog koj txiv dab laug noj zaub os, tes piv tus tsiaj tawm mus ncav zaub noj. Tham li ntawd na. Thaum kuv muam phauj ncaim mus twb tsis zoo li niag tsiaj sav, yog nws muab txiv ob txhais tes taw ne twb tsis plaub txhais ne. Yog ob txhais taw xwb ntag koj muam phauj na. Tej zaum yog los yeej hais tias yuav tsis yog yom. Tham qhov meej tseeb kiag rau koj ntag los mas. Twb los twb piv ua luaj piv kiag ntag. Cia tag koj txiv laug txoj hmoo na. Luag hais tias cuaj niag kaum xyoo yom, kuj nyob hauv vaj hauv tsev, kuj tsis mus liaj mus teb, kuj tsis mus cuav zej cuav zos. Tub ki yeej cia nyob hauv vaj hauv tsev zov vaj tsev, tab sis ntshe yog siv niaj them xyoo na. Koj txiv laug cia mus nce ntoo ces poob ntoo ntag no los mas ces laj kab los tsis tau thaiv ho, cav los tsis tau txhaws ntag, ua no na, pas los tsis tau tsuab ntag, thwb los ua luaj thwb ho, phiv los ua luaj phiv ntag. Qhov no tham rau koj muam phauj na. Koj txiv dab laug kuj tsis yog nyob tom plawv zoov, yeej nyob hauv plawv zos, qhov too yog ab cai yeej coob kawg nkaus, nyaj ib tug npog los ib tug yeej tsis npog. Npaj no kav xwm yeej tsis npog na, kav xwm yeej qhia tseeb kiag tias tsis yog siv niaj them xyoo los yog nws laus cia li mus nce ntoo no na, nce ntoo tsis muaj tus pom no na. Ces xyov yog plam tes plam taw los xyov ces xyoob tsis ntoo dam li lawm. Qhov no mas tham meej tseeb no rau koj ntag, cav los yeej tsis tau txhaws, paj tau tsuab. Rau qhov hais tias yeej tsis hnov koj txiv dab laug nroo hais tias ua cas yuav tsis haum nyob tsis xis neej ho lub teb lub chaw los yeej yab yug tau tias yeej tsis mob qhov twg li ne. Thaum txij nce tau ntoo ces kuv xav tias yeej kheev li thiab lauj txiv dab phauj lawm. Yog yeej kheev li thiab tus yuav no mas tham tseeb no ntag lawm. Tab sis txiv dab laug yeej kheev li thiab, ces npaj no ces kav xwm ho npog kiag thiab yog. Hais kiag tias qhov tsim nyog npog npog thiab ntag, tab sis tam no npog tsis laib lawm ces hais qhov ncaj kiag ntag. Yog tias kuv txiv dab laug poob ntoo ntag no mas kuv yeej ntseeg thiab. Kav xwm tuaj txog hais kiag li no ntag. Kav xwm tias txiv dab laug yog tus tsiaj noj zaub thiab, npam thaum kuv ncaim kuv tsis tau noj zaub sab noj mov thiab sab. Yeej yuav tsis npog tab sis txawm li cas los tej zaum paub hais tias mus phauj yeej yuav tsis tseev li ces tham qhov ncaj kiag ntag. Puas tsib ntag los? Meej xwb ntag. Txij las nkawm kav xwm los yeej txawj npog thiab yog. Tham kiag los mas yog qhov npog laib ces npog kiag, ho npog tsis laib ces qhia kiag thiab ntag hais no los mas. Yeej yuav tsis npog na, tham meej tseeb rau koj txiv dab laug tab sis mas kuj xav tias ho yuav cia li hais kiag li ntawd los lub hnub kuj tsis zoo twb lub hli lo lus kuj yuav tsis zoo twb koj no mus phauj. Ua no na, yog koj xav paub qhov tseeb los tham kiag li ntawd ntag yom, tham kiag li ntawd. Ces tseem yog txij las nkawm kav xwm lam hais lwm yam yeej tsis yog li ntawd los tso cai plhuav koj cov Hmoob Vaj koj txhob noog na, noog lwm xeem Hmoob xwb ntag lawv thiaj yuav qhia ntag. Yog. Nug Hmoob Vaj npog thiab no na. Tias Hmoob Vaj qhia kuv tias poob ntoo, tab sis yog tej laus kav xwm tuaj nrog laj kuv hais tias yog ua nyuj noj zaub. Koj twb tsis tias lawv twb qhia li ntawd lawm ne. Yog qhia tsis ncaj li Hmoob Vaj qhia thiab no yog. Ua li na. Txij no mus mam mam txhob npog kiag no. Txhob npog kiag. Xav tias npog ces ntshe yuav dim thiab no lauj. Yawm yim Seeb los koj txiv laj Muam Phauj lauj. Ua li ntawd kuv niag dab laug yog nws poob ntoo los lawm. Qhov no kuv tuaj txog kuv noog lub teb lub chaw, noog nej zoo zej zoo zos los yeej muaj tseeb na. Tsis cas teeb lawm, tab sis noog neb ob tug lawm tias txawm tej laj nkawm kav xwm neb tuaj ntoj dab tuaj qhuas tom taj rau tom txua. Ua li no, kuv niag dab laug ne, wb sib ncaim los tau muaj 20 30 lub xyoo no, ua li nws tawg tau tsawg lub paj, ho txi tau tsawg lub txiv, cov kuv niag dab laug mus poob ntoo na. Koj txiv dab laug ces luag hais tias xyov yog xav luaj nyuj los xu luaj lub ntuj, xav luaj zeb xu luaj ntiaj teb. Txiv ces txi tau ib lub xwb na, paj mas kuj ob peb lub tab sis cov niag ces zaus tas lawm, tshuav ib lub paj thiab tshuav ib lub txiv. Lub txiv na, tham meej tseeb rau koj tias lub txiv ces nws yeej cog yeej thaw kaus, nws twb tawg paj txi txiv lawm thiab. Lub paj ces luag hais tias kuj muaj kwv tij neej tsa yom, kev neej kev tsav qav yeev mus qav yeev los ces coj rau txuam txog rau xov tshoj ces lawv kuj hais tias lawv kuj xav coj mus ua noob thiab no ces lawv kuj tuaj yuav lub paj no mus ua noob, mus rau Hmoob xeem Yaj lawm na. Pas koj lub paj ntawd na, txiv dab laug, pas koj txiv dab laug lub paj mus noob lawm. Yog lam pas koj txiv dab laug mus ces nyaj yuav tsis poob ntoo los mas. Cia li no ntag lawm. Ces ua li ntawd ntawm lub paj ces lawv coj mus ua noob lawm no na. Koj muam phauj los xyov ua cas tus ntses pheej tsis txhuv tus dej es tau npaum no xyoo los yeej tsis paub li thiab no thiab. Nws ntshe lawv muab fais los hlawv nws cawg ko tw tsis muaj zog diaj tsag. Qhov no tej zaum nyaj a cab thiab, a cab thiab tsis mas no txawm caw los yeej thuv tau, yog caw los yog tsis muaj dej ces yeej nyob tsis tau. Tsis ntos neb kom kuv ntos. Qhov tau no tias paj los yeej muaj, txiv los yeej txi tau. Ua li ne, kuv niag txiv dab laug sawv kev tsaa los mus, nws lub tsho nws hle rau leej twg cia os? Koj ntawd tham tseeb no ne, lub tsho ces tus tub hauv no khaws kiag lawm ntag. Khaws kiag lawm ntag. Tseeb ntag. Tub ntawd ne. Nws sawv kev tsaa los mus, nim no nws los qab ntoo los qaum ntoo lauj. Hais kiag los mas poob ntoo ces poob sab qab ntoo ces los qab ntoo los lawm thiab ntag, hais no los mas nyaij nyaij no ntag na. Yog poob rau qaum ntoo ces yeej nyob ntag, rau qab ntoo ces qab ntoo npua los yeej cia los mus lawm ces los mus lawm qab ntoo ntag na. Qhia ncaj qha li ntag na, tsis npog li ntag na, los mus qab ntoo los lawm ntag na. Tseeb lawm, qhov no yeej los mus qab ntoo los lawm tiag. Qhov ntxhab no ces nce ntoo ces cia sab nrad poob tsis poob qab ntoo ces los mus qab ntoo los kiag li. Tas yog laj lim nkawd lam hais li koj tus ntxov no nyaj yuav tsis ntev li npaum no. Kuv xav tias npog ces nyaj yuav tsis hais ntau lawm thiab no no. Ua li no, txeeb los neb yuav kom mus quj txeeb. Yog li no kuv mus thov neeg ib los hais tias uas nws xuas kev toj kev taug los mus lawm, yog nws los rau saum choj ntoo los mus choj zeb no na. Los mus saum choj ntoo los los mus saum choj zeb no. Yog yuav hais li muam phauj hais ces wb tuaj ob leeg ces koj hais choj zeb kuv hais choj ntoo ces ib Rau qhov phauj tsis cas nej tias yuav ib los no ne yog. Yog lawm nej ob leeg ces yeej hais ib yam ces yuav twb ib qho twb ib qho na. Lam txoj kev uas choj zeb ces mus choj ntoo, ib leeg mus ib txoj ces yeej tshwm xwb. Qhov no mas tham meej tseeb koj tias peb tsis nrog nws laus mus mas peb tsis paub ntag na. Kuv lam mus mas paub ntag na, tag kis xyov nws laus yuav mus choj zeb los choj ntoo mas tsis paub li ntag na. Tej zaum kuj mus choj zeb, tej zaum xav xav mus choj ntoo thiab no mas tag kis nws mam twv no, nws mam twv tias yuav mus choj zeb los mus, mus choj ntoo los mus rau qhov tias kuj tsis yog yus mus thiab ne, yus kuj tsis paub. Tej zaum tsis choj hlau thiab mas choj zeb thiab xwb na, choj hlau mas. Muab hais tias ces yeej mus choj ntoo choj zeb tib si los ib los li hais li no ho. Tas kuv xav ces yog kom thwj ces yeej yog li ntag, mus choj ntoo ces ib pliag ces mus choj zeb lawm ntag ho. Yog txawm tsis thwj los txiav txim kiag na, li no ntag, tsis thwj los au li no ntag. Mus choj ntoo ces ib pliag mus choj zeb lawm na. Qhov tag nrho. Los koj cas yog li tod me ntsis khoob khuab tso seb yawg teb cas tso na. Koj tias mus choj ntoo xwb pob los. Hais rau nws los mus choj zeb na. Choj zeb puas yuav tsum qab tawm vaj qab tawm tsev thiab txiav txim ua siab mus choj zeb kiag xwb no yog li. Yeej los, yeej los swb ib zaug swb kiag. Yeej los ib zaug yeej, swb ib zaug swb. Tuaj yeej tiag, yeej ntov. Los npog yeej npog tsis tag nrho yom. Los mus choj zeb lawm ntag lauj. Phauj Xyuas no nws tsis yog choj zeb, nws muaj tub muaj ki tab sis tuam nws choj ntoo dog dig xwb no kuv lauj neb kawm qhov ntiag na. Nco ntsoov na yog li na. Ua li los mas. Qab siab no pem siab ris ne, qhov thawj sib tsoo ne. Xoom nram. Kom zoo sawv daws noj os, sawv daws noj os, tau pem siab sib ris. Tso lus tsis tau thiab lauj. Ib tis xwb. Tsis thwj los npaj no hais ncaj qha ntawd noj su hauv tsev tib si mam mus xwb, tsis dab laj mus tom tej sam suav huas ces tib tis ti nkaus. Dab laj cub mov tom kev thiab no. Dab laj thaum mus su no. Ib tis xwb na. Ib tis xwb tab sis nws los mus choj zeb ces sai ces noj su tas mam mus. Ntau lees. Qhov no mas Yog tsis yog los yeej tsis pauv lus li ntawd na. Tsis yeej ces swb, tsis swb ces yeej xwb yog. Yog li ntawd no kuv tsis ntos los neb yuav kom kuv nyuam qhuav ntos, kuv tsis txheeb los neb kom kuv nyuam qhuav txheeb. Yog li hnub no kuv tuaj ntoj nws dab tu nws qhua, kuv xav paub hais tias tsiaj tug ua tsoos luag lwj muaj li cas los kuv nyuam qhuav kuv xav paub no. Ua li na, txias kev txias cai na. Koj muam phauj koj tuaj txog lawm, koj kuj xav paub hais tias niam muaj neeg muaj tsav txiv muaj kwv muaj tij, yog hnub no ntuj niam tsis ua tes ntuj txiv ua rau lawm. Koj kuj xav paub hais tias tsiaj ua luag tuag, tsoos ua luag lwj, yog muaj li cas rau li cas qhov no. Txias kev txias cai na. Nej kuj piav piav rau wb, tab sis wb hais tias wb nco tsis zoo ces kom nej muab cuv kiag no. Sawv daws tswm xeeb na. Luag tej hais tias cov tsoos tsis tsoos tsho tsiaj txhu ua rau, ua coj los rau niag laus na, muaj xws li no. Cov tsoos ua luag lwj, tsiaj ua luag tuag muaj xws li hauv qab no. Ib, niam muab rau txiv, muab ib ce khaub ncaws laus thiab ib nkawm khau laus nrog rau nkawm nrhoob thiab ib tug nyuj rau txiv, txiv tseg tau ib yam li ntawd rau niam tom qab thiab. Ob, tub nyab Foom Vaj muab ib txwm paj ntaub nrog rau ib nkawm khau laus thiab ib ce khaub ncaws nplog nrog rau ob lub tsho laus thiab ib tug nyuj nrog rau peb tug npua rau txiv thiab txiv lub tsev laus. Peb, ob tug tub xeeb ntxwv, tub nyab Zeb los yog tub Pov thiab tub Zeb thiab nyab Zeb muab rau yawg yog ib tug nyuj thiab ib lub hnub ncoo nrog rau ib txoj hlua cab nees. Plaub, tub nyab Nom Hawj Vaj muab ib nkawm khau laus nrog rau ib lub tsho tshaj sab rau txiv. Tsib, tub nyab Tub Vaj muab ib tug npua rau txiv. Rau, rau tus tub nyab neej tsa Hmoob Yaj ntawm tus nyab Foom pab ib tug nyuj los yog muab rau txiv. Cov tsiaj uas los siv rau, muab rau txiv thiab tsoos tsis tsoos tsho muab rau txiv ces muaj npaum li no. Muab luas cov tsiaj yog tag nrho yog plaub tug nyuj plaub tug npua. Los meej li ntawd rau koj mus phauj. Txiv laug, koj yog koj txiv laug hlob, koj nrog mloog thiab, rov qab nyeem ib zeg hab cov tsiaj na. Nyeem kom tag rau qub los yog nyeem tsiaj xwb. Luag tej hais tias niam txiv tam feej cuab yog ib tug rau txiv, ces txiv tseg tau ib tug rau niam. Ho tub nyab ces tuaj, tub nyab uas luag tej hais tias tus no tub nyab yug na yom, tub nyab hauv tsev no ces hais tias ib tug nyuj thiab peb tug npua. Ho ob tug, luag tej hais tias muaj ob tug tub tiam sis ib tug muaj nyab ib tug tsis muaj nyab, ces ob tug xeeb ntxwv. dab laug dab tsi tsis hais, hais raws tej me khaub ncaws me tog me tog hais na. Tab sis neb rov qab hais ib nyuag teg khav khav ntawm kuv tsiaj xwb na. Zoo nkaus ko taw yog Muam Thauj khib xwb, yog kuv khib es kuv kuj hais kuj khav. Nws muab tsawg tus tiag tiag, tub ki muab pes tsawg tus rau nws txiv, niam muab pes tsawg tus tiag tiag, kuv hnov qhov no thiab kuv hais tias nyuj ces yog plaub tug, muaj plaub tug, muaj plaub tug. Kuv kuj nug hais tias ua li yog ua zaub xwb los yog cob tag nrho? Hais tias neej tsa Hmoob Yaj tus tsis cob, tiam sis cov tub cov kiv thiab niam li ces cob tag nrho na. Ces cob peb tug nyuj ho plaub tug npua, tsis cob yog. Nqe thib ob, tham li no na, tus txiv mus lawm txiv ho tseg rau niam ne, yog tus maum los yog tus txiv? Hais tias qhov ko hais tias yog tus maum es mam li yug cov tom ntej los qhov tias tus txiv los dab tsi yeej hais tias tsuas yog muaj no xwb ces txiv pais ces yeej muaj ob tug maum nyuj na, ces niam muab tus maum rau txiv na, qhia ncaj rau koj ntawd na. Ho niam txiv los txiv tseg tus maum rau niam, hais ncaj tias yog niam tu lawm tom ntej niam ua ho coob lawm los muaj pawg loj, tiam sis tias nkawd yeej tias yuav coj mus ywj noob, nkawd yeej sib tham li ntawd. Yeej yog lawm thiab. Sib tham li no na, lus no nej pheej hais tias muab plaub tug nyuj plaub tug npua, xav paub lub tseeb hais tias yog cob pes tsawg tus tiag tiag ces yus muab hais tiag tiag ces yog cob rau txiv ces nws yog ua peb tug nyuj thiab ua plaub tug npua xwb yom. Tias dab laug nkawd tus ces tsis cob, peb tsis cob, ua zaub xwb. Yog tham li ko no ces haum ib nyuag teg rau saib. Haum mas, no mas haum os, tsis yog cub. Ces yog yuav muaj nws tug kiag cob rau nws txiv no los hais ncaj lawv yeej tag muag thiab na. Dab laug pab tus muam thiab tus nyuj thab ib tsob kua zaub, cob mas yog li no na, tsis cob na.